Чӑваш Ен территорийӗнче федераци шайӗнче шутланакан 3 ҫул выртать: Волга-М7, Вятка тата Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр А151 ҫулсен тӑрӑмӗ пирки паян Правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Федераци ҫул-йӗр агентствин Атӑлҫи Вятка тӑрӑхӗнчи ҫулсен управленийӗ пӗрлешӗвӗн ертӳҫипе Ильдар Мингазовпа вӗсене епле ҫӗнетессине сӳтсе яврӗҫ. Федераци ҫулӗсем Чӑваш Енре пӗтӗмпе 300 ытла ҫухрӑм. Вӗсенчен 85 проценчӗн лайӑх шайра. Регион ертӳҫи паян «Волга-М7» ҫулӑн Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Кӳкеҫ, Лапсар ҫывӑхӗсенче транспорт нумай ҫӳренине палӑртрӗ. Ҫул-йӗр тӑрӑмне пӑхса тӑракансен канмалли кунсем ҫук. Юсав ӗҫӗсем те палӑртнӑ йӗркепе пыраҫҫӗ. Кӑҫал 65 ҫухрӑм ытла ҫул юсама палӑртнӑ.